Saluton, carai. Bona matenon. Hodiaŭ mi volis priparoli la fakto ke mi nor, no, ĉiuj nor havas mal multon da energio, aŭ limigitan kvanton da energio. Vi nor havas tiom kiom vi havas, kaj kutime estas malfacile akiri pli da energio. Do, hodiaŭ, ekzemple, mi afiŝas ĉi tian filmeton, kaj pasinta semajne mi afiŝis pli laborplenan videon, mi muntis tiun, mi havis multajn partojn kaj la procedo de filmado prenis horon kaj la procedo de muntado prenis multajn horojn. Do ĉi-semajne mi volis denove fari tian filmeton, sed la unuan problemon estis ke mi ne havis bonan ideon kiun mi ŝatis, kaj la duan problemon estis ke mi ne havis la energion, eĉ se mi havis la ideon, mi verŝajne ne muntus tian videon ĉi-semajne, simple pro ke mi ne havis la energion. Miaj emocioj prenas tiom da energio. Ne eĉ estas mia korpo kutime kiu prenas tiom multe da energio, ĉar ĉi-monate mi ekfaris danco-klason. Se vi sekvas min en Instagramo aŭ Twittero, vi vidis kian dancadon mi faras. Kaj tio ŝajne ne prenas tiom multe da energio el mi. Ĝi prenas tempon, sed mia energio kvanto ne tiom malkreskiĝas pro ke mi faras tiajn dancklasojn. Sed ekzemple, kiam mi devas labori en mia nuna posteno, tio prenas tiom multe da energio, kaj la planado ĉirkaŭ la aferojn kiujn mi bezonas fari ĉe mia laborejo prenas ĉiom da mia energio. Do ĉiam estas iom malcerta kiom da energio mi havos kaj kiom da energio mi povos doni al ĉi tiun kanalon, la hejmon, la laboron ĉe la laborejo, kaj aliajn aferojn kiujn mi volus fari, sed foje mi devas simple ĉirkaŭ plani aŭ antaŭ plani kelkajn planojn por se mi havas energion, mi faros tion. Se mi ne havas energion, mi devos fari ion alian. Kaj estas frustrige ke mi ne povas antaŭvidi ĉu mi eĉ povos fari tion kion mi vere volas fari. Tio ĉiam estas maltrankvilige en mia vivo. Ke mi volus ke mi povus solvi tian enigmon. Sed mi supozas ke verŝajne tiu ne havas solvon. Do mi simple ĉirkaŭ laboras tiun fakton de mia vivo. Kaj mi esperas ke ankaŭ vi havas la kapablon labori kaj vivi ĉirkaŭ vian energian kvanton, nivelon, etaĝon, mi ne certas. Estas tro frue en la mateno, mia cerbo ne plu funkcias. Ĉiukaze, kare, mi esperas ke vi havos bonan tagon. Dankon pro via spektado. Ĝis.